Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, ing dinten menika kita badhe sinau basa Jawa. Nah, sederenge sinau, yuk kita ndonga rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap. Nggih, kita badhe sinau teks narasi. Kompetensi dasar lan indikatoripun setunggal. Kompetensi dasar, memahami isi teks narasi tentang peristiwa atau kejadian. Indikatornya, yang pertama, mengartikan kata-kata yang dianggap sulit dalam bacaan teks narasi, menjawab pertanyaan bacaan teks narasi, menuliskan isi wacana dalam ragam ngoko, mengungkapkan isi wacana secara tertulis. Kita lanjut nggih. Peristiwa, nopo sih peristiwa niku? Kedadean ing dunia iki menika warna ing sadengah waktu lan sadengah panggonan. Jaman biyen nganti tekan saiki kedadean ing darat, segara, opo dene ing gegono. Ya, darat itu darat, segara itu laut, kemudian gegono itu di udara atau di langit. Ya. Kalebu onone kedadean dumadine sawijining panggonan lan lelakone menungso, umpamane kedadean mula bukane sawijining panggonan. Jadi intinya itu peristiwa itu menceritakan suatu kejadian, ya, kedadean itu kejadian yang ada di dunia ini, ya, maksudnya yang ada di tempat, ya, panggonan itu tempat, dan lelakone, ya, yang memerankan itu adalah manusia. Jadi di sini seperti teks narasi dalam bahasa Indonesia, ya. Jadi ada latar tempat, waktu, suasana, ya, dan di situ ada manusia yang memerankannya. Jadi kedadean ing dunia iki maneka warna. Jadi kejadian di dunia ini itu ada banyak macamnya, ya. Seperti itu. Lanjut, kalebu gancaran. Karangan utawa paragraf kang isine nyeritakake kedadean kanthi wektu utawa kedadean kang runtut saka wiwitan nganti pungkasan. Ya. Jadi di sini teks narasi itu adalah suatu karangan, ya, atau paragraf yang menceritakan kejadian dari waktu awal hingga akhir, ya. Jadi runtut dari awal, wiwitan itu awal nganti pungkasan hingga akhir. Teks narasi iki biasane sopo sing maca paragraf kaya-kaya nglakoni, kaya dene kedadean kang ana jroning cerita. Jadi, ketika kita membaca sebuah teks narasi ini, kita bisa masuk ke dalam cerita tersebut, ya. Jadi kita baca nih, kemudian kita bisa mendalami, oh ternyata ceritanya seperti ini. Jadi kita bisa membayangkan ceritanya. Seperti itu, ya. Prastawa kang ana ing wacana narasi bisa uga wujud nyata utawa fiksi utawa imajinasi. Jadi cerita teks narasi ini bisa cerita asli, nyata, atau cerita khayal, ya, atau fiksi. Ciri utamaning teks narasi. Jadi teks narasi nggadahi telu unsur pokok. Jadi mempunyai 3 unsur pokok, yaitu tokoh, wektu, lan prastawa. Jadi tokoh itu tokohnya, waktu, dan peristiwa. Sifat cerita fiksi utawa non fiksi. Wujud teksipun ngenai bab cerita, kisah, prastawa, soho kedadean, ya, atau kejadian dan kejadian. Teks narasi gadahi ancas utawa maringi informasi soho pengalaman ingkang sae kagem pembaca. Ya, jadi di sini memberikan cerita atau informasi yang bagus untuk pembaca, pengalaman, ya. Jadi seperti yang tadi saya katakan bahwa kita bisa masuk ke dalam cerita tersebut. Nah, sekarang kita lanjut di sini. Wacan mula bukane Boyolali. Jadi sebuah cerita tentang asal muasal dari Boyolali. Gatekno lan wacan narasi ing ngisor iki kanthi permati.
mulo bukane Boyolali dening R. Sunartono. Jadi ini yang membuat adalah Bapak Sunartono. Pancen angel goleki sapa wae sing bisa ninggalake derajat, pangkat lan bondo donya Mas Inten Rajabrono. Nanging menawa diniati kanthi tekad kang tuhu, bab kaya ngono mesti wae bisa dilakoni. Pancen lumrah wae yen wong iku seneng bondo donya. Amarga wis dadi sipate menungso, pancen seneng kaendahan. Sifat iki uga sing jalari lampahe Ki Ageng Pandhanaran lan garwane Nyai Kaliwungu. Kanggo netepi tekate bakal meguru marang Sunan Kalijaga, Ki Ageng Pandhanaran ninggalake kalungguhan adipati ing Semarang lan kabeh bondo donya sing diduweni. Dheweke mlaku ngetan ngetutake tekan ngendi playune Sunan Kalijaga. Dene Nyai Kaliwungu bojone ora gelem ditinggal nanging uga isih ngeman bondo donya sing ditinggal. Ing tengah dalan Nyai Kaliwungu isih nggawa mas-masan Inten Rajabrono lan duit sing akeh banget. Nyai, mbok wis to, ora usah nggawa bondo sakmono akeh. Aku ki arep meguru ilmu makrifat marang Kanjeng Sunan Kalijaga. Kowe kok malah nggawa bondo dunya? Kuwi mengko bisa nyerimpet-nyerimpete laku. Ngendikane Ki Ageng. Mboten Kang Mas, sangu niki tetep perlu. Amargi awake kiyambak menawi kaluwen sinten ingkang paring tetulung. Wangsulane Nyai Kaliwungu. Ya Gusti Allah to. Wangsulane Ki Ageng Pandhanaran. Kocapa pancen bener ngendikane Ki Ageng. Bondo wau pancen mung nyerimpet-nyerimpeti laku. Ana ing tengah dalan, Nyai Kaliwungu dibegal dening wong telu. Emas, inten lan duit sing digawa ludes digawa begal. Ki Ageng Pandhanaran duka lan ngendikane nitis. Durjana telu mau, sing siji raine malih asu, sing siji raine malih ula, lan sijine malih wedhus. Sing raine malih wedhus terus njaluk pangapura lan pengin dadi abdine Ki Ageng Pandhanaran. Dene sing loro mlayu nggawa bondo rampokan mau. Ing reja-rejaning jaman, panggonan Nyai Kaliwungu kebegal wau diarani Solo Tigo. Saka asal kerata basa salah telu. Entuk piwulang saka kedadean mau, Nyai Kaliwungu dadi eling menawa bondo dunia kuwi dudu sing utama. Nyatane bisa ilang dibegal. Sing sejatine kudu digondeli kuwi iman marang Gusti Allah. Sing ora kena ilang tumekaning pati. Nalika nerusake laku, Nyai Kaliwungu keluwen. Ngeleh ora duwe duit. Dheweke sambat meneh. Kelingan duit lan mas-masan sing dibegal mau. Upami mboten dipun begal, mesti kemawon awakipun kiyambak mboten kaluwen mekaten nggih, Kang Mas, sambate ngaruwara. Uwis Nyai, ora usah sambat. Ngaruwara ngono kuwi, yen arep mlaku dalan makrifat. Nyedak marang Gusti Allah pancen kudu wani ngeleh lan poso, ngendikane Ki Ageng. Nanging awak lemes mekaten nggih kedah nedha tuwin ngunjuk Thomas. Nyai Kaliwungu wangsulan meneh. Aku wis ngomong to Nyai, yen kowe ora sah saguh aja ngetutake aku. Mboten ngaten Kang Mas,
Nanging lumroh to yen kula kelingan mas-masan lan arta kula ingkang dipun begal. Merga dibolan baleni wae Ki Ageng Pandhanaran dadi mangkel atine. Dheweke langsung kawedhar sabda, "Mbok yo lali Nyai, mbok yo lali marang bondomu. Eling karo Gusti Allah," ngendikane Ki Ageng. Kanggo pengeling-eling lan mengeti kedadian ing panggonan kasebut, Ki Ageng Pandhanaran banjur paring tetenger panggonan mau kanthi aran Boyolali, sing karepe aja mung mikir donya wae. Lalekno bondo donya iku, pikiren dalan makrifat marang Gusti Allah. Sumber Solo Pos Jagat Jawa edisi Kamis 23 Oktober 2008. Jadi apa sih yang diceritakan? Ini asal muasal dari Boyolali. Nama Boyolali itu sebuah kota ya atau kabupaten yang ada di Jawa Tengah. Jadi memang susah mencari siapa yang bisa meninggalkan derajat, pangkat, serta harta dunia yang ada di dunia ya. Jadi hal ini bisa ketika kita meniatkan diri bahwa kita mempunyai tekad yang kuat untuk hal seperti itu pasti bisa dilakoni ini ya. Pancen lumrah ya, jadi itu hal yang wajar. Kita hidup di dunia ini memang membutuhkan harta benda ya, pangkat, derajat, tapi itu tidak akan dibawa mati. Jadi kita harus bisa seimbang gitu loh. Jadi ini memang hal yang lumrah, orang itu suka harta yang ada di dunia karena memang sudah sifat manusia itu suka keindahan ya. Sifat ini yang akan menghalangi ya, jadi yang akan menemani jalan Ki Ageng Pandhanaran dan istrinya Nyai Kaliwungu. Jadi untuk melengkapi tekadnya, Ki Ageng Pandhanaran itu bakal berguru ke Sunan Kalijaga ya. Kemudian Ki Ageng ini meninggalkan tempatnya di Adipati Semarang dan semua harta benda yang dia punya itu ditinggal. Dia jalan ke timur ya, mengikuti Sunan Kalijaga. Tapi istrinya itu ya, Nyai Kaliwungu, tidak mau meninggalkan harta bendanya. Dia sayang ditinggal nih, dibawa semuanya, hartanya, uang, emas ya, dan lainnya. Kemudian di sini Ki Ageng itu menyuruh istrinya untuk nggak usah dibawa, ditinggal aja, ngapain dibawa, itu buat kita ribet ketika dalam perjalanan ya. Mengko bisa nyerimpet-nyerimpeti laku ya. Jadi kemudian si Nyai ini enggak kok, pokoknya tetap harus dibawa ya. Kita tidak bisa tahu siapa yang nanti akan menolong kita jika kita merasa kelaparan ya, menawi kaluwen. Kemudian Ki Ageng ini menjawab, ya Gusti Allah toh, jadi Gusti Allah yang akan membantu kita gitu. Tetapi di sini Nyai itu tetap tidak mau mengalah ya. Nah di tengah jalan, jadi di sini ana ing tengah dalan Nyai Kaliwungu dibegal. Ternyata Nyai Kaliwungu itu dibegal sama 3 orang ini. Bahwa tahu orang itu bahwa Nyai Kaliwungu membawa emas, inten, lan duit ya, jadi membawa harta benda. Semua harta bendanya diambil sampai ludes. Kemudian Ki Ageng Pandhanaran nggak tahu nih, sehingga 3 orang ini wajahnya berubah, 3 orang yang merampok ini. Jadi ketika Ki Ageng itu berucap ya, wajahnya ini berubah. Yang satu jadi wajah anjing, yang kedua jadi ular, yang ketiga jadi kambing. Kemudian yang wajahnya berubah jadi kambing ini minta maaf dan ingin menjadi pengikutnya Ki Ageng. Sedangkan yang 2 tadi, yang wajahnya berubah jadi ular dan anjing, itu lari membawa harta benda yang sudah dia rampok, yang sudah dia begal. Nah, karena kejadian itu tadi, tempat kejadian itu tadi, namanya disebut
Solotigo. Solotigo adalah sebuah kota yang terletak di dekat Semarang. Solotigo berasal dari kata salah telu, ya, jadi Solotigo. Nah, dari hal tersebut ya kita bisa tahu bahwa akhirnya Nyai Kaliwungu ini jadi ingat bahwa harta itu memang bukan yang paling utama. Ya, banda dunia kui dudu sing utomo. Nyatane bisa hilang dibegal. Ya, jadi hilang dibegal. Sing sejatine kudu digondeli kui iman. Ya, jadi kita harus kuat iman kepada Gusti Allah. Sing ora kena hilang tumekaning pati. Jadi yang tidak boleh hilang dari hati. Kemudian mereka melakukan perjalanan lagi. Kemudian Nyai Kaliwungu itu kelaparan, haus ya. Keluwen itu lapar, ngelak. Keluwen itu kelaparan, ngeleh lapar. Orang duit, ya kan tadi udah dibegal. Jadi dheweke sambat meneh, masih ingat gitu dengan uang dan emas yang tadi sudah dibegal. Sambat itu seperti ngomong sendiri gitu loh, sebel gitu. Oh, jadi ngomong terus, kenapa sih kok diambil? Kenapa sih? Itu pokoknya masih inget aja gitu ya. Bahasa Indonesianya, upami mboten dipun begal ya, seumpama tidak dibegal, kita pasti tidak akan kelaparan seperti ini. Jadi si Nyai ini bilang ke suaminya ya, ke Ki Ageng. Kemudian Ki Ageng ini, wis Nyai udah gitu, nggak usah sambat terus gitu. Nah, kita jalan aja ya ke jalan yang bagus, mendekat kepada Gusti Allah. Jadi kita mendekatkan diri pada Gusti Allah gitu ya. Jadi ma'rifat itu seperti itu. Jadi kita harus berani lapar, haus, dan puasa ya. Ketika kita ingin mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Namun badannya si Nyai ini lemes ya, dia bilang bahwa ingin makan, ingin minum kayak gitu. Aku wis ngomong to Nyai, yen kowe ora sago aja ngetutake aku. Jadi ini Ki Ageng bilang, saya udah bilang kalau memang Nyai itu nggak kuat, nggak usah ngikutin saya gitu. Mboten ngaten Mas gitu. Jadi nggak begitu Mas gitu. Nanging lumrah toh yen kula kelingan mas-masan lan arto kula ingkang dipun begal. Jadi Nyai ini masih ingat aja, lumrah, hal yang wajar kan ketika kita ingat uang dan emas yang tadi dibegal gitu. Si Nyai ini bilang terus bolak-balik ya, mergo dibolan-baleni wae. Ki Ageng pandanaran dadi mangkel atine. Jadi ngomong terus begitu. Akhirnya Ki Ageng ini sebel gitu loh. Ini ngomong terus sih. Dheweke langsung kawedar sabdo terus bilang, "Mbok yo lali Nyai, udah to lupa gitu. Mbok yo lali marang bondomu, udah lupalah ke hartamu. Ingatlah Allah, ingat Gusti Allah." Ngendikane Ki Ageng. Ngendika itu bilang ucapan dari Ki Ageng. Kanggo pengeling-eling lan mengeti kedadian ing panggonan kasebut ya. Jadi untuk mengingat-ingat hal dan memperingati kejadian di tempat yang tadi. Jadi tempat tadi akhirnya dikasih nama Boyolali ya, di tempat dia berjalan ngomong terus gitu, akhirnya dikasih nama Boyolali sing karepe ojo mung mikir dunia wae, yang artinya jangan memikirkan dunia saja. Lalekno bondo dunia iku, lupakanlah harta di dunia itu. Pikiran dalam makrifat marang Gusti Allah. Pikirkan jalan untuk mendekatkan diri kepada Gusti Allah. Nah, intinya. Jadi janganlah kita hanya mengingat dunia saja, harta benda saja. Ya memang yang di dunia ini kita butuhkan memang harta benda, tapi iman dan Islam itu penting ya. Jadi kita paling penting adalah mengingat kepada Gusti Allah. Udah ya. Lanjut di sini, tembung-tembung ing ngisor iki golekno tegese. A. Makrifat tegese nopo, kluwen tegese nopo, nyerimpet-nyerimpeti tegese nopo, ludes, durjono, ngaruwara, mangkel, kawedar, sabdo, tuwin. Nah, dicari ya, ini artinya apa? Tegese itu artinya apa?
Kalian bisa cari di internet, di buku Pepak Bahasa Jawa, itu bisa juga ya. Nanti dicari, kita bahas bersama. Wangsulana pitakon ing ngisor iki. A. Opo sebabe Ki Ageng Pandhanaran ninggalake palenggahan minangka adipati ing Semarang? Opo kang ditindakake Nyai Kaliwungu sawise mangerteni garwane ninggalake kalenggahane? C. Kepiye pituture Ki Ageng Pandhanaran sawise mangerteni yen garwane isih mas-masan inten Raja Brono lan duit sing akeh banget? D. Opo alangan kang dialami Nyai Kaliwungu nalika ngetutake lakune Ki Ageng Pandhanaran? E. Sawise kedadean dibegal bondone, Nyai Kaliwungu entuk piwulang opo saka kedadean kuwi? Coba kita jawab ya, jawab bersama. Matur nuwun. Mugia pelajaran iki manfaat bagi kita sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Yuk kita ngucap hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye, see you next time.